Dino ek bosor, 52 sapta khe ek bosor, 12 mas khe ek bosor. Ang sana muchungo, o nokhani tola hani saka, Tripura raijoni bwsa bwtwi, buma bupha okra chakra tai cherai rokno tai ani sak chalai rokno. Chwng achai phuru hwnkhe tal mwkhang hai. Thang phuru hwnkha khe mwkhra mwkhang hai. Jotono munisurok o swngchar phainarok phai phuru hwnkha khe tamo tal hai. Chwng khe phai thang phuru hwnkha khe mwkhra mwkhang a lama to jotono ma hinna. Tamo hai khe tini hai o salo kaham kwrwng khai kwthar bosor. O chini 2024 Ingraji Happy New Year o jotono kaham kwrwngkhe tongthung, walai sulai tongthung. Chwng kwchak kormo kuphur Hindu Christian hiya khoroksa ang rwchapnai senior artist hisabe sana muchungo. Jotono khatotong khlaiwi tini o je oro park o chini o Khumulwngni jotoni famous sera hinwi mano. O park o phainai rok jotono chamung nungmung tongthalai bosor waisa khatotong khai makhrum sakhrum khlai jotono no kaisa helmet khe chawi akoi jan jan nogo pherogwi thangwi bwsa bwtwi takhuk bukhuk jotono rang ri kwbang khlaiwi bigra rwkhlaiwi gwnang khlailaiwi jotono nukhungo naithok khlai bwsa bwtwino life sign khlainani kephek manwi rok khlaiya khlaiwi kaham khe jotono tonglainani. Ani bwsa khoroksa chwla phano bwrwi phano achaima se kephek manwi rok chawi yang yang guri tongkhai ang sobanani bwsani uansugwi tongnai. Amono jotono ani nokni nukhungni borok hinwi jotono nukha kai maka solainai. Chwng kaham khe kwthar khe ayu logwi achaimani simi thiyasa jora tei chwng jotono ayu logwi tonglainai. Cheraini cherai, okrani okra jotono jar jar tongthok chathok khe chwng tonglainai. Hambai. Okay. मियाँ। दुनिया में वस्त्रहीन में आया है, दुनिया में वस्त्रहीन में जाएगा। Mwnwi thangnai. O swngcharo srapsani bagwi phaimani bukungo tula rwdi asa, mokolo tulsi belai rwdi asa, jotono kaham kwrwngkhe milwi thana. Hambai. Nwng bai baksa sukte khele kolkam ang nono. O bum buwa bedek go barkha bedek belai ba. Nwng mwsangkha bedek belai ba, nwng mwsangkha swbaiwi kholiya nono. Kusu bedekni khungno swbaiwi kholiya nono. Kusu bedekni khungno. O khung buba kusu bedek go barkha. Nokha sakani athukiri nai nai saibo tangwi masoya yak bai bai kholwi maya. O bum buba kusu bedek go barkha. Hambai.